Helo eto. Wythnos yma, mae tips gyda ni ar sut i godi hyder chi yn y Gymraeg. How to improve your confidence in Welsh. Tip cynta. Beth am dechrau gyda un gair o Gymraeg ar y tro. One word of Welsh at a time. Dechreuwch gyda un gair. Start with one word. Yn y tŷ, peidiwch dweud thank you. Dwedwch diolch. Yn y nos, dwedwch nos da. Yn y bore, dwedwch bore da. A does dim ots pa mor syml. It doesn't matter however simple. Defnyddiwch y Gymraeg. Beth am ateb y ffôn yn Gymraeg? Yn y swyddfa, dych chi'n gallu ateb, prynhawn da, Anna'n siarad, ga fi helpu? Neu yn y tŷ, helo, shwmai, bore da. Ac ar y diwedd, diolch, hwyl fawr. Dych chi'n gallu defnyddio geiriau Cymraeg mewn e-bost? Dechreuwch yr e-bost yn Gymraeg. Start the email in Welsh. Er enghraifft, shwmai. Neu, annwyl syr, dear sir. A gorffennwch yn Gymraeg. Finish in Welsh. Er enghraifft, coffee on, regards. Neu, hwyl. A does dim ots os yw'r e-bost yn Gymraeg neu yn Saesneg. It doesn't matter if the email is in Welsh or in English. Mae brawddegau stoc yn gallu bod yn handi iawn hefyd. Dych chi'n teimlo'n nerfus yn siarad a siaradwr Cymraeg? Defnyddiwch, er enghraifft, dysgwr dwi, yn araf os gwelwch yn dda, neu eto, again, eto, os gwelwch yn dda. Everyone loves a happy hour. Beth am awr hapus o Gymraeg? Does dim rhaid i chi, you don't have to, does dim rhaid i chi siarad Cymraeg drwy'r dydd. Beth am siarad Cymraeg am 1 awr? Neu just am chwarter awr? Beth am ddewis brawddeg Gymraeg y dydd? Welsh sentence of the day. Dewiswch, choose, dewiswch un frawddeg yn y bore. Er enghraifft, mae hi'n braf heddi. A defnyddiwch, use, a defnyddiwch y frawddeg drwy'r dydd. Dyma ni. Cofiwch, tra bo chi'n nerfus, while you're nervous, mae siaradwyr Cymraeg hefyd yn gallu bod yn ddi-hyder yn siarad a dysgwyr. Y tric yw, peidiwch troi i'r Saesneg. Try not to turn to English. Hwyl fawr!